Irí chóirte is bhfuair 100,000 fáitisteach na físeán Ceardaíochta de chlór na Gael inniu. Tásúla an gúisibh cúneal sláán agus sábhailt is máile sgúil an amsir chobraga is tamsa seo. Sean túscud a bhfuil am a chuoibineo ná Péinteacht ach le Péint Tiubh maicinnse be seo sa Mosca. Maicinnse ringe me trí bhalún as chur me an Péinteáid ring me trítán agus cairnóg nó dronilog. Agus seasan na féint seo amach ón bápar seasan se suas agus se brá Tiubh. Má se be gearra seo dionga tá me goil spáinsaí cechaí le meascan seo dionga agus cúpla smaoinemh le úsáid. Bána gilám. Leis sé túscadamh seo dionga tastó na hábhail seo wait. Tastó subalmhaire, glú Bain, rint bálanna leis an Péint nó an meascán na chuir síosán, cúpa scua péinte, dathú bia agus pápáid leis an Péinteacht dhéanamh. Is sé chéad chur cuidhá go glú isteach sa mála mór mar seo. Fáin subalmhaire agus chur an nuas an molach an glú an subalmhaire. Brú síos an creappa go maith agus tuc an leacht amach ag mhór an glú. Ná bheadh fáte sa beirí. Nis fá cipín nó scua péinte mas mínlaigh, agus measc an glú agus an subalmhaire le chéile. Chun géirí measca go mbeidh sé brá mín. Nis sa mála seo machrún tá meascán réitiagaí. Tá muid go le seo riint idir an trí bhála beg, mar tá mo gail tí rá difriúla úsáid inniu. Tá mo gail goram, dearg agus glas úsáid. Tóg rám le seo. Nis, tá trí bhála nuis ban a chlánaid. Tá muid gail an dearg go chuisteach ar dús, as measc go maith an dáchan bia leis an meascán an ghearnamid níos túisce. Chun géirí measca gus mé an dá stúte ag an leacht. As duine rud ceanna céanna leis an ábhála eile. Nuair sé sin tintagaí breanóg sé rud éigin cos le seo. Maicinn tú be seo se brá mín is a bheas go isteach le chéile. I chéad feitiúir tá muid gail dhéanamh ná trí bhalún. Tá muid gail an féint seo úsáid mar go ná féint. Sé an taon difreacht a bheith sa cinál seo péinte ná go muid gail a chuid ar a bápar cinál Tiubh mar seo. Chud neartó ar is scua péinte agus cinál duineoireacht a chur na háasa mar seo ón bápar suas. Maicinn sib duine rud ceanna céanna leis an bhalún eile. Nó te creachtnaí breanóg sé ar i gcuí seo. Leis i chéadaí bhaile thosa méid i trítán. Thosa méid a mhárlog le dá glas, sin an dá goram mar seo, agus thís an gheachtar lug dúsas me an dá dearg. Cuid brá Tiubh an féint agus be se bhaig níos éascaí a chuid na seasta suas. Tógann se timpeall 50 nómad ar an péint seo trúma. An tríú crá úsáid me ná an cairnóg maicinnse be seo. Bheasc me suas na dána le chéile. Ní gáiteach rud beag hálaíocht do úsáid agus an féint úsáid ar bhealcha bitse be gearra.
Tásún gur hange an tunscadamh seo líbinneoch, bhuaigh isteach am gan mór an achair agus beidh tunscadamh eile go riomh le duine. Slán go fóill.